Trua. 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 Klientur. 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 Áhrif. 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 Auka. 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 Ákveða. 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 Búast. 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 Hraður. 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 Póstkort. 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 Saga. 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 Stutt. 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 Trúa. Trúa. Klientur. Klientur. Áhrif. Áhrif. Auka. Auka. Ákveða. Ákveða. Búast. Búast. Hraður. Hraður. Póstkort. Póstkort. Saga. Saga. Stutt. Stutt. Hjarta. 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 Skyndilega. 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 Æðislegt. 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 Stöð. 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 Stöð.
Hreyfing. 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 Uppspretta. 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 Gera. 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 Sime. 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 Sent. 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 Kvöldmatur. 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 Hjarta. Hjarta. Skyndilega. Skyndilega. Æðislegt. Æðislegt. Stöð. Stöð. Hreyfing. Hreyfing. Uppspretta. Uppspretta. Gera. Gera. Sími. Sími. Sent. Sent. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Björt. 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 Ótrúlegt. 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 Píanóleikari. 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 Skrifborð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Lyfta. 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 Átak. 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 Athuga. Athuga. Athuga.
Athuga. Fullkomin. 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 Formi. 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 Björt. Björt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Píanóleikari. Píanóleikari. Skrifborð. Skrifborð. Annað hvort. Annað hvort. Lyfta. Lyfta. Átak. Átak. Athuga. Athuga. Fullkomin. Fullkomin. Formi. Formi. Mæla. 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 Orsök. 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 Hátíð. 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 Þakka. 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 Skipstjóri. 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 Fáir. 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 Blása. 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 Frjósum. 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 Vængur. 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 Klassískur. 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 Mæla. Mæla. Orsök. Orsök. Hátíð. Hátíð.
Þakka. Þakka. Skipstjóri. Skipstjóri. Fáir. Fáir. Blása. Blása. Frjósum. Frjósum. Vængur. Vængur. Klassískur. Klassískur. Skoðun. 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 Tilraun. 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 Pennavinur. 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 Prósent. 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 Draugur. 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 Skemmtilega. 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 Endurnotkun. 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 Þó. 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 Hægur. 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 Sjúklingur. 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 Skoðun. Skoðun. Tilraun. Tilraun. Pennavinur. Pennavinur. Prósent. Prósent. Draugur. Draugur. Skemmtilega. Skemmtilega. Endurnotkun. Endurnotkun. Þó. Þó. Hægur. Hægur. Sjúklingur. Sjúklingur. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Vandræði. Borð. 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 Flucht. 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 Flytjanlegur. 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 Hótel. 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 Svan. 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 Hækka. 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 Byrja. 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 Ljúga. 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 Frí. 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 Vandræði. Vandræði. Borð. Borð. Flucht. Flucht. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Hótel. Hótel. Svan. Svan. Hækka. Hækka. Byrja. Byrja. Ljúga. Ljúga. Frí. Frí. Eigandi. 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 Mið. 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 Alltaf. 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 Kostnaður. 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 Kostnaður.
Andaðu. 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 Veltu. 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 Strax. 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 Keisari. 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 Snjallt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Eigandi. Eigandi. Mið. Mið. Alltaf. Alltaf. Kostnaður. Kostnaður. Andaðu. Andaðu. Veltu. Veltu. Strax. Strax. Keisari. Keisari. Snjallt. Snjallt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Metra. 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 Spegill. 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 Bjóða. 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 Samskipti. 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 Svipað. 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 Elskaðir. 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 Grár. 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 Vestur. Vestur. Vestur.
Vestur. Verða. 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 Stúdíó. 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 Metra. Metra. Spegill. Spegill. Bjóða. Bjóða. Samskipti. Samskipti. Svipað. Svipað. Elskaðir. Elskaðir. Grár. Grár. Vestur. Vestur. Verða. Verða. Stúdíó. Stúdíó. Fyrirgefa. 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 Hitastig. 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 Menning. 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 Flugvél. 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 Ennþá. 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 Leiðtogi. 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 Bakari. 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 Ita. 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 Meðan. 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 Beita. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hitastig. Hitastig. Menning. Menning.
Flugvél. Flugvél. Ennþá. Ennþá. Leiðtogi. Leiðtogi. Bakari. Bakari. Íta. Íta. Meðan. Meðan. Beita. Beita. Belti. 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 Fylla. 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 Fangelsi. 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 Mannfjöldi. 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 Hlutfall. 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 Alvöru. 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 Munur. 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 Bursta. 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 Leiða. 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 Blautur. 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 Belti. Belti. Fylla. Fylla. Fangelsi. Fangelsi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hlutfall. Hlutfall. Alvöru. Alvöru. Munur. Munur. Bursta. Bursta. Leiða. Leiða. Blautur. Blautur. Sal.
Sal. Sal. Sal. Röð. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Sæti. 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 Halda. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Blindur. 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 Kennari. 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 Einfalt. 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 Ford. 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 Sal. Sal. Röð. Röð. Skammast sín. Skammast sín. Sæti. Sæti. Halda. Halda. Nú þegar. Nú þegar. Blindur. Blindur. Kennari. Kennari. Einfalt. Einfalt. Ford. Ford. Kenna. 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 Armur. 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 Sannarlega. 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 Aska. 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 Aska.
Flugvöllur. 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 Ræðu. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Mataræði. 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 Veðurfar. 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 Turn. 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 Kenna. Kenna. Armur. Armur. Sannarlega. Sannarlega. Aska. Aska. Flugvöllur. Flugvöllur. Ræðu. Ræðu. Benda til. Benda til. Mataræði. Mataræði. Veðurfar. Veðurfar. Turn. Turn. Gler. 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 Leiðari. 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 Vista. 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 Milljónir. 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 Guð. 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 Venta. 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 Titel. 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 Frechter. Frechter. Frechter.
Þreyttur. Stigi. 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 Erfitt. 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 Gler. Gler. Leiðari. Leiðari. Vista. Vista. Milljónir. Milljónir. Guð. Guð. Venda. Venda. Titill. Titill. Þreyttur. Þreyttur. Stigi. Stigi. Erfitt. Erfitt. Hoppa. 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 Enda. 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 Flugfélag. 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 Ráðlerkja. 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 Vel. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Almennt. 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 Stela. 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 Hjálm. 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 Lána. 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 Hoppa. Hoppa. Enda. Enda. Flugfélag. Flugfélag.
Ráðlerkja. Ráðlerkja. Vel. Vel. Átta sig á. Átta sig á. Almennt. Almennt. Stela. Stela. Hjálm. Hjálm. Lána. Lána. Borga. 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 Tól. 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 Skrýmsli. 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 Tímaritið. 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 Raflaða. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vindur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sofandi. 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 Borga. Borga. Tól. Tól. Skrýmsli. Skrýmsli. Tímaritið. Tímaritið. Raflaða. Raflaða. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vindur. Vindur. Hér að neðan. Hér að neðan. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sofandi. Sofandi. Brútt.
Brut. Renum. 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 Inni. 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 Erlendis. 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 Til. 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 Rigning. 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 Gröf. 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 Framleiða. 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 Alþjóðlegt. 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 Hált. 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 Brút. Brút. Renum. Renum. Inni. Inni. Erlendis. Erlendis. Til. Til. Rigning. Rigning. Gröf. Gröf. Framleiða. Framleiða. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hált. Hált. Vinna. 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 Tungumál. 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 Þótt. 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 Rólegur. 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 Vetur. Vetur.
Vetur. Vetur. Aðgerð. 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 Byðja. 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 Lúa. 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 Flug. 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 Ljótt. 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 Vinna. Vinna. Tungumál. Tungumál. Þótt. Þótt. Rólegur. Rólegur. Vetur. Vetur. Aðgerð. Aðgerð. Byðja. Byðja. Lúa. Lúa. Flug. Flug. Ljótt. Ljótt. Aftur. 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 Uppgötva. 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 Mikið. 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 Telja. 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 Ósk. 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 Lögfræðingur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Fagna. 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 Bráðna.
Brána. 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 Umslag. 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 Aftur. Aftur. Uppgötva. Uppgötva. Mikið. Mikið. Telja. Telja. Ósk. Ósk. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Íttu á. Íttu á. Fagna. Fagna. Brána. Brána. Umslag. Umslag. Lágt. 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 Píramída. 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 Keðja. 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 Alin. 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 Visku. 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 Átt. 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 Klárt. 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 Heila. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Fjarlægð. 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 Lágt. Lágt. Píramída. Píramída. Keðja. Keðja. Alin. Alin.
Visku. Visku. Átt. Átt. Klárt. Klárt. Heila. Heila. Skiptast á. Skiptast á. Fjarlægð. Fjarlægð. Heiðursmaður. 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 Keyra. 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 Tilgangur. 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 Jörð. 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 Kaffihús. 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 Baðherbergi. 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 Kerfi. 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 Gosið. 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 Hliðið. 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 Frelsi. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Keyra. Keyra. Tilgangur. Tilgangur. Jörð. Jörð. Kaffihús. Kaffihús. Baðherbergi. Baðherbergi. Kerfi. Kerfi. Gosið. Gosið. Hliðið. Hliðið. Frelsi. Frelsi. Stíl. Stíl. Stíl.
Stíl. Míla. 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 Manna. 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 Kór. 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 Vísindaleg. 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 Pita. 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 Núverandi. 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 Framtíð. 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 Leikhús. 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 Meða. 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 Stíl. Stíl. Míla. Míla. Manna. Manna. Kór. Kór. Vísindaleg. Vísindaleg. Pita. Pita. Núverandi. Núverandi. Framtíð. Framtíð. Leikhús. Leikhús. Meða. Meða. Veggfóður. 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 KM. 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 Stönk. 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 Flóð. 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 Fortjald. Fortjald.
Fortjald. Fortjald. Neita. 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 Skrifstofa. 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 Gras. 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 Demantur. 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 Verkfall. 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 Veggfóður. Veggfóður. KM. KM. Stöng. Stöng. Flóð. Flóð. Fortjald. Fortjald. Neita. Neita. Skrifstofa. Skrifstofa. Gras. Gras. Demantur. Demantur. Verkfall. Verkfall. Byrðast. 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 Mála. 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 Vegna. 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 Stormur. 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 Hörmung. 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 Skin. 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 Meðlimur. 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 Einmana. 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 Hvenær sem er.
Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Keppni. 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 Virðast. Virðast. Mála. Mála. Vegna. Vegna. Stormur. Stormur. Hörmung. Hörmung. Skin. Skin. Meðlimur. Meðlimur. Einmana. Einmana. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Keppni. Keppni. Fylgja. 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 Menga. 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 Avenue. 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 Gjöf. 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 Útsýni. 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 Námskeið. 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 Setningu. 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 Haf. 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 Svindla. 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 Myndarlegur. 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 Fylgja. Fylgja. Menga. Menga. Avenue. Avenue. Gjöf. Gjöf.
Učini. Učini. Námskeið. Námskeið. Setningu. Setningu. Haf. Haf. Svindla. Svindla. Myndarlegur. Myndarlegur. Ráðgáta. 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 Norður. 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 Höfuðborg. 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 Bekkjarfélagi. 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 Flugmaður. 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 Meðal. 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 Uppskeru. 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 Fara. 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 Fjórðungur. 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 Heimurinn. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Norður. Norður. Höfuðborg. Höfuðborg. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Flugmaður. Flugmaður. Meðal. Meðal. Uppskeru. Uppskeru. Fara. Fara. Fjórðungur. Fjórðungur. Heimurinn. Heimurinn. Fjársjóður. Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Vöxtur. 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 Fána. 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 Athöfn. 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 Dýfa. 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 Þjófur. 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 Hvorki. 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 Baka. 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 Dýrmætur. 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 Stríð. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Vöxtur. Vöxtur. Fána. Fána. Athöfn. Athöfn. Dýfa. Dýfa. Þjófur. Þjófur. Hvorki. Hvorki. Baka. Baka. Dýrmætur. Dýrmætur. Stríð. Stríð. Hringrás. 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 Hverfa. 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 Máttur. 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 Rödd. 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 Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Reglulega. Árstíð. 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 Strönd. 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 Svæði. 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 Sérstniðin. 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 Heilsa. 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 Hringrás. Hringrás. Hverfa. Hverfa. Máttur. Máttur. Rödd. Rödd. Reglulega. Reglulega. Árstíð. Árstíð. Strönd. Strönd. Svæði. Svæði. Sérstniðin. Sérstniðin. Heilsa. Heilsa. Góðgerðarstarf. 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 Tapa. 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 Mistakast. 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 Silver. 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 Show. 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 Jarða. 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 Fallara. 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 Þunglindi. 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 Skáldskapur.
Skáldskapur. Skáldskapur. Skáldskapur. Skipun. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Tapa. Tapa. Mistakast. Mistakast. Silfur. Silfur. Sjó. Sjó. Jarða. Jarða. Fallara. Fallara. Þunglindi. Þunglindi. Skáldskapur. Skáldskapur. Skipun. Skipun. Jarðskjálfti. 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 Vináttu. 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 Á. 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 Heiðarleiki. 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 Þögn. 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 Banka. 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 Múrsteinn. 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 Langt. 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 Heil. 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 Bráð. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Vináttu. Vináttu. Á. Á. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Þögn. Þögn. Banka. Banka. Múrsteinn. Múrsteinn. Langt. Langt. Heil. Heil. Bráð. Bráð. Berg. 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 Hraði. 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 Dalur. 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 Áhrifamikill. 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 Undra. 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 Því. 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 Trommur. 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 Byssu. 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 Hefðbundin. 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 Lest. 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 Hraði. Hraði. Dalur. Dalur. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Undra. Undra. Því. Því. Trommur. Trommur. Byssu. Byssu. Hefðbundin. Hefðbundin. Lest. Lest. Meðaltal. Meðaltal. Meðaltal.
Meðaltal. Vekkur. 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 Vaskur. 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 Dagatal. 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 Sérstakt. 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 Spilla. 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 Öld. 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 Dómi. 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 Umönnun. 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 Skíði. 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 Meðaltal. Meðaltal. Vekkur. Vekkur. Vaskur. Vaskur. Dagatal. Dagatal. Sérstakt. Sérstakt. Spilla. Spilla. Öld. Öld. Dómi. Dómi. Umönnun. Umönnun. Skíði. Skíði. Setning. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Önd. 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 Breiður. Breiður.
Breiður. Breiður. Skipulag. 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 Sjálfstæði. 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 Þungur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Frekar. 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 Setning. Setning. Fyrir utan. Fyrir utan. Reiðufé. Reiðufé. Önd. Önd. Breiður. Breiður. Skipulag. Skipulag. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Þungur. Þungur. Í uppnámi. Í uppnámi. Frekar. Frekar. Reynsla. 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 Dómari. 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 Vinnustaður. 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 Orka. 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 Styttu. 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 Hvergi. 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 Heiðarlegur. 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 Dýrst. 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 Óhreint.
Óhreint. Óhreint. Óhreint. Umferð. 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 Reynsla. Reynsla. Dómari. Dómari. Vinnustaður. Vinnustaður. Orka. Orka. Styttu. Styttu. Hvergi. Hvergi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dýrst. Dýrst. Óhreint. Óhreint. Umferð. Umferð. Þakk. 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 Útskýra. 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 Bátur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Endurvinna. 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 Heppni. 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 Slys. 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 Cross. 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 Tónlistarmaður. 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 Leið. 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 Þakk. Þakk. Útskýra. Útskýra. Bátur. Bátur. Ein leið. Ein leið.
Endurvinna. Endurvinna. Heppni. Heppni. Slys. Slys. Kross. Kross. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Leið. Leið. Öfund. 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 Suðurhluta. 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 Tré. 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 Niðurstaða. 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 Gleðinlegur. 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 Byggir. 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 Bundin. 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 Grínisti. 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 Kex. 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 Gráðugur. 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 Öfund. Öfund. Suðurhluta. Suðurhluta. Tré. Tré. Niðurstaða. Niðurstaða. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Byggir. Byggir. Bundin. Bundin. Grínisti. Grínisti. Kex. Kex. Gráðugur. Gráðugur. Heill. Heill. Heill.
Hæll. Tækni. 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 Rust. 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 Tevja. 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 Hlut. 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 Borgarstjóri. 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 Fitu. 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 Is. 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 I staden. I staden. I staden. I staden. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hæll. Hæll. Tækni. Tækni. Rust. Rust. Tevja. Tevja. Hlut. Hlut. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Fitu. Fitu. Ís. Ís. Í staðinn. Í staðinn. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hestur. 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 Bjarla. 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 Kjúklingur. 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 Austur. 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 Skófur. Skófur.
Skófur. Skófur. Fótbolti. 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 Sigra. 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 Útlendingur. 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 Leyfa. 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 Bókasafn. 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 Hestur. Hestur. Bjarla. Bjarla. Kjúklingur. Kjúklingur. Austur. Austur. Skófur. Skófur. Fótbolti. Fótbolti. Sigra. Sigra. Útlendingur. Útlendingur. Leyfa. Leyfa. Bókasafn. Bókasafn. Hugur. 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 Álfur. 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 Fest. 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 Leiðtogafundi. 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 Staðreynd. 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 Ski. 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 Sterkan. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Varla.
Varla. Varla. Varla. Skýstla. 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 Hugur. Hugur. Álfur. Álfur. Fest. Fest. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Staðreynd. Staðreynd. Ský. Ský. Sterkan. Sterkan. Halda áfram. Halda áfram. Varla. Varla. Skýstla. Skýstla. Efni. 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 Síðan. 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 Brenna. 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 Samúð. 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 Ásamt. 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 Mótmæla. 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 Þjálfari. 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 Vissulega. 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 Mynd. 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 Ríkisborgari. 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 Efni. Efni. Síðan. Síðan. Brenna. Brenna. Samúð. Samúð.
Ásamt. Ásamt. Mótmæla. Mótmæla. Þjálfari. Þjálfari. Vissulega. Vissulega. Mynt. Mynt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eyðileggja. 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 Aðskilja. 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 Sauðfé. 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 Bambus. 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 Samfélag. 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 Bleikur. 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 Ytri. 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 Tegund. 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 Nema. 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 Framkvæma. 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 Eyðileggja. Eyðileggja. Aðskilja. Aðskilja. Sauðfé. Sauðfé. Bambus. Bambus. Samfélag. Samfélag. Bleikur. Bleikur. Ytri. Ytri. Tegund. Tegund. Nema. Nema. Framkvæma. Framkvæma.